Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe shakawn ai. Ndai School of Leadership ngu ai jawng kaw, ndai Best Four hpung hpaw lamang kaw lawm lu ai ngu gaw, manu mana arawng la hpa, kabu hpa rai nga. Hpawt ni hpawt ting gaw, hpawt ni hpawt ting gaw, anhte KBC ting hpe, Kachin amyu sha ting hpe, mungkan ting hpe woi awn na ningbaw ningla nanhte rai nga. Shaloi gaw, hpawt ni hpawt ting nanhte woi awn ai kaw ngai shang lawm lu na re majaw, ngai dai ni grai arawng la lam tsun mayu ai. Dai majaw, hpawt ni hpawt ting na ningbaw ningla woi awn na ni hte dai ni ngai hkrum lu ai ngu gaw, nye a matu grai amyat kaba re ngu i, ngai hpe ma naw matsing da ya marit. Hpawt hpra ni nanhte hpe sa shakram ai shaloi, e, mu ga ngu i, dai majaw nanhte yawng hpe grai hkungga lam tsun mayu ai. Shaloi gaw, dai ni Karai Kasang a mungga kadun ni rai n tsun yang, ya ndai RCEP jawng kaw grai lung mayu ai nye kanau langai mi nga, tsang shi awng ai hte RCEP hkrai chyet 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 re wa, shi grai lung mayu, kyu mung gade lang hpyi tim, ahkaw ahkang n lu jang, n lu lung ai. E, nanhte gaw dai ni hkum du, myit du rai na, sharin hkam la na jingrim re gaw, Karai Kasang a laklai chyeju re. Karai Kasang gaw nanhte hpe mauhpa shabyin yu nga ai, ngu na, ngai gaw dai hku hkam sha ya. Dai nye kanau langai mi dai ni pyi, jawng hpaw poi re nga hkan na nga i, shi tsang shi awng ai hte RCEP hkrai chyet ai, shi awng ai hte Covid byin dat, Kosit byin dat rai na, ya gaw, nau shawng kaw, nau shawng muk n ngut rai na, grai lung mayu ai ni grai nga gaw, nanhte ndai hte shaga la hkrum ai, ngu gaw, nanhte a ntsa Karai Kasang a mauhpa yaw shada lam kaba nga ai, ngu na ngai gaw dai hku hkam sha lu ai. Shaloi gaw, ndai Ram Prashanant Education and Leadership Program, ngu gaw School of Leadership, kai, ndai ga baw na dat jang pyi, manu mana ningbaw ningla tai na zawn, nga hkam sha hku rai nga. Shaloi gaw, chyum daw langai hti na re. Hpaji Ningli laika daw ba 7 kaji 11, 12 hpe hti na re. Hpaji byeng ya gaw sali wunli zawn kaja nga nna, jan mu lu ai ni a matu hpu htum nga ai. Kaning rai nme law, gumhpraw gaw makawp maga chye ai hte maren, hpaji byeng ya mung makawp maga chye nga ai. Rai timung, chye chyang ai gaw kaning rai hpu a ta nga yang, dai hpe lu ai wa gaw hpaji byeng ya hte tinang asak bau sin chye nga ai, nga i. Kai, ndai, ngai gaw grai n gawn lu ai ndai, Hpaji Ningli sara kaba wa ka da. Hpaji byeng ya gaw sali wunli zawn kaja ai. Sali wunli ngu gaw, yawng ra ai hkrai re. Sali wunli hpe n ra ai kadai n nga. Sali wunli gaw hka zawn ai, tsaw ai kawng kaw na nem ai hte lui hkrat ai, sali wunli. Dai lui hkrat ai hpe, gara hku ja la na, gara hku len la na, gara hku ndai hpe hta la na, ngu grai ahkyak ai. Sali wunli hpe n ra ai masha kadai n nga, masha shagu gaw, Karai Kasang hpe n chye ni mung sali wunli hpe ra, hpa majaw, shaman ga, hkringhtawng, chyeju, myi hte mu lu gaw, ya myen hku tsun ga nga jang, amwi anit, amyu, mungkan hta masha ra dik ai sali wunli ni hta, hpaji byeng ya gaw, kaja dik re. Ya Hpaji Ningli sara wa tsun, hpa baw tsun ai ta? Gumhpraw mung ahkyak ai da e, gumhpraw ahkyak. Gumhpraw grai ahkyak ai da. Gumhpraw mung masha hpe makawp maga lu ai da. Dai ni anhte dinghta ga ai pra yang, gumhpraw grai ahkyak ai. Money make everything. Oh. Laika chye na nga yang mung gumhpraw lu, hkamja na nga yang mung gumhpraw lu. Ya, maigan de jawng sa lung na nga jang, kaw ngai gaw English mung bai n chye, anya. English n chye yang nang laika n kung yang, scholarship n lu yang nang gumhpraw lu ai. A gumhpraw mung n lu. English mung scholarship mung bai n lu, n chye yang gaw, Masha ni hte n mai shingjawng hkat sai. Ya tsi rung hkan ai, gumhpraw lu jang she, grai hkrak ai tsi ni lu mu. Gumhpraw gaw makaw maga chye ai ga, Myen mung zawn dan zawn re ai ni, Agati Laisa zawn re mungdan hkan gaw, gumhpraw gaw grai makaw maga lu ai. Hpaji mung makaw maga lu ai ga, masha hpe. Rai timung, hpaji gaw gade hpu a ta? Ya mi zawn ai gumhpraw grai makaw maga nga timung, gumhpraw gaw ta na asak hpe n bau sin lu ai. Hpaji gaw na a asak hpe bau sin ya ai. Dai ni anhte KBC ramma magam dap kaw na hpaw ai RCEP jawng gaw, tinang asak hpe bau sin chye ai hpaji byeng ya hpe hkap la nna, mungkan de pra sa na matu re. Ndai gaw, concept ngu, concept ngu gaw, anhte ga mung n re, con ngu gaw, coming, coming. Hpa baw coming ta nga jang, cept ngu gaw, idea hpe tsun, idea. Coming idea. Ndai kaw na nang hpe coming idea, concept lama ma jaw dat na. Hpa baw concept ta nga jang, mi sara Latau Zau Lat grai tsun ai. Anhte Kachin tai ai, Kachin ni a concept nang kaw lu na. Nambat lahkawng, Hkalup Hpung re, Hkalup Hpung a concept anhte nang kaw lu na. Nambat masum, leadership concept, leadership. Ya, tamada tai na jawng, wunji tai na jawng, kaga n nga, ndai rai sai, ndai rai sai, ndai foundation. Ndai gaw shata kru lung la jang, nang concept amyu myu lu na. Ahkyak ai gaw makam concept. Nambat lahkawng, amyu sha lam ya concept. Nambat masum, anhte hkalup hkringhtawng. Nambat mali, ningbaw ningla, gara hku daw jau na, gara hku woi awn na, gara hku jasat na, ningbaw ningla. Ndai ni masan sa na matu, shan hpraw shan chyang ni hte jahta lu na matu, English gaw htu se, English gaw, English gaw. English gaw nang ningbaw ningla tai wa na matu, nang hpe karum dat na matu ngau she. Nkau mi nang gaw RCEP kaw jawng lu je, English grai chye, chye wa na, English mung chye wa na. Ya hkring RCEP ngut ai hte nanhte yup jawp jawp yang pyi English hku bai jawp. Mau yang hku, mau yang pyi English hku mau na hku. Concept. Coming idea. Jaw dat na matu re. Dai ni nanhte ndai kaw sa du ai. Ya ndai batch 4 Karai Kasang kaw akyu hpyi ap ai. Ndai jawng kaw na, jaw dat na concept dai hpe lu la nna, mungkan de pra na matu, dai ni gaw npawt nhpang Karai Kasang kaw ap nawng ai, akyu hpyi hpawng ai. Dai majaw dai ni ndai akyu hpyi hpawng kaw lawm ai gaw, na matu chyeju rai sa. Ndai jawng kaw na jaw dat na concept hpe, nang Karai Kasang a mungga hte makam hte nang hkap la na matu ready rai sai, ngu rai nga. Dai ni, dai ni, America mungdan hpe kadai woi awn a ta, nga jang, nanhte tsun na mara, Joe Biden, oh, tura, Democratic Party ni woi awn ai. Ya Miwa mungdan hpe kadai woi awn a ta, ngu jang, nanhte tsun na mara, oh, Xi Jinping woi awn ai. Ya UN hpe kadai woi kaman taw ta, ngu jang, nanhte tsun na mara, Guterres woi awn taw nga ai. Ya dai ni anhte mungkan hpe woi awn taw nga, kadai woi awn ai? Oh, nanhte tsun na mara, super power mungdan ni woi awn na. Ningbaw ningla ni, dai ni anhte myi hte mu lu ai mungkan kaw, anhte shinggyim masha ni hpe, myi hte mu lu ai shinggyim masha ni hpe woi awn taw nga gaw, si mat sai ni woi awn ai she re. Si mat sai ni. Taw si mat sai ni gara hku woi awn ai? Le, lungwa kawng kaw na, nra hte rai rai na, le, lawra hau, bonfire baw, twi suk hpuk kawng ni le, lungwa kawng na, rawt wa rai na, anhte hpe sa woi awn ai i? N re ai. Nra hkrai hkrai rai na, nra hkrai hkrai marawng rai na, anhte hkrung nga ni hpe shanhte sa woi awn ai? N re ai. Si mat sai ni gaw anhte hkrung nga ni hpe hpa baw hte woi awn a ta? Idea hte woi awn ai re. Idea ngu gaw hpa baw, anhte Jinghpaw hku ya n nga masai, Sara kaba mungkan dang kun, myit hkawn jasat, myit hkawn jasat hte woi awn ai. Dai majaw, ndai myit hkawn jasat gaw shara shagu nga. Dai myit hkawn jasat hpe nang lu magra jang, nang hkawn mat na ra, nang woi de htum mat na. Dai majaw, si mat sai ni gaw anhte hkrung nga ni hpe idea hte woi ai mungkan re. Dai idea hpe anhte gara hku mahkyu la na, dai idea hpe anhte gara hku tam la na, ngu shaloi, dai ni, ndai RCEF jawng gaw nang hpe jaw dat na, idea something lama ma jaw dat na matu hpaw da jawng re. Dai majaw idea ngu gaw hpa baw hpe ngu ta? Idea ngu jang, idea pru na matu gaw, think, nang myit yu. Nang n myit ai masha, galoi idea n hkru. Nang jawng gade mung lung u, gade mung sharin la u, nang n myit jang, idea n hkru. Dai ni moi, lai wa sai 2000 ning kaw na wuloi hte, dai ni 2022 ning na wuloi, hpa baw shai? Wuloi ni dai ni, cycle jaw na i, mawdaw jaw na i, nta galaw shachyaw i, n shachyaw. Hpa rai? Bawnu n rawng i, rawng ai. Mahkrum madup n nga i, nga ai. N myit ai majaw. Think. Dai hku lu myit na matu nang facts ra. Facts. Facts ngu gaw, manu mana ngang kang hkra gaw gap da facts. Dai hpe nang magrap dat, hti dat jang, hti dat na nang myit dat jang, idea ngu ai. Dai majaw mungkan gaw grai ngang kang ai facts ni hpe, oh, nanhte laika grai hti na ra, oh, news ni shagu. Dai ni gaw facts, hkyik dik ai, hkum dik ai, n-gun ja dik ai facts ndai. Dai majaw ndai hpe library ngu sai. Ndai gaw hti jang nang idea law law pru ai. Ndai gaw hti jang nang myit jang nang law law. Dai majaw idea grau gaw mahkawng da ta, library gaw, laika dum gaw. Idea mahkawng. Dai idea mahkawng da sumpu mi gaw, nang sa na sa hti na nang myit yu jang, nang something byin sai. Dai majaw mungkan gaw primary source re. Mungkan gaw laika dum library grai nang grai nga na. Dai ni, RCEF kaw na jaw dat na hka ndai. Ndai library rai. Gawk kaba lahkawng. Dai gaw gawk kaji 66 mu. Hkawhkam tai mayu i? Hkawhkam gara hku tai na? Mungdan gara hku up na? Hpyen majan gara hku gaw gap na? Ndai hpe hti u. Dawi hkawhkam majan gara hku gasat ai. Dawi hkawhkam mungdan gara hku gaw gap ai. Shawlumon hkawhkam Yerusalem Htingnu gara hku gaw gap ai. Ahkyi hpaji. Ndai idea. Mungdan gara hku up hkang ai. Dai Shawlumon hkawhkam mungdan hpe gara hku up hkang ai. Ya ngai dai hpawt sha anhte nli nai li jahkrat ai gaw, presentation langai mi sa. Anhte gaw, anhte nsha hpe hkai ai, nsha hpe hkai, raba ni hpan. Dai jaklung jakrai ni hten mat jang, dai raba gaw kaman rai mat sai. Sha baw hkai ra, sha baw hkai ra. E, hpaji ngu jang, anhte le boi degree le manu mana, internet gang hkau hkrai shachyut, dai hkrai mung n re. Hkai lu hkai sha hpaji. Rem lu rem sha hpaji. Nang gaw yawng rawng ai primary source rai nang. Nga gara hku hka hkan ai. Gara hku hkai lu hkai sha gara hku di. Rem lu rem sha gara hku di. Anhte Chyum laika gaw sagu rem, sagu rem, sagu rem, woi, sara kaba sagu rem ngu jang, manu mana n rung tu ai, grai kaba akawng chyi chyi shadu na, sagu rem ngu, dai rem lu rem sha dai, rem lu rem sha ni a terminology ra, htam ra, sagu rem. E, ningbaw ningla ni, anhte area shagu gaw, anhte ningbaw ningla sa tai. Dai majaw ndai gaw idea hpe la ra ai. Dai majaw ndai library re. Ndai hpe atsawm hti, ndai hpe hka jau, shata kru gaw ndai hti ngut hkra hka jau. Shaloi nanhte laklai mat na. Shata kru rai jang, ndai atsawm hti ngut, ya ndai hpungwoi sara ni pyi, tara gaw grai hkaw hkawm de, ndai n hti ngut na hkaw ni rai nga. Mungga n byin, nanhte ndai RCSS gaw shata kru, ndai atsawm hti myit yu jang, ndai kaw nna idea nang lu shapraw jang, nang gaw woi awn ai ningbaw ningla de du ai. Dai ni super power mungdan e hpa rai woi awn taw nga, chyum laika hti rai nna, dai kaw myit yu nna hkawn mat wa, hkawn mat. Ndai myit hkawn masa hpe she idea hpaji ngu tsun ai re law. Dai ni anhte RCSS kaw jawng kaw sa lung yang le, America de sa na PhD jan mau sa, dai mung grai ahkyak ai, dai mung. Hpaji ngu jang, jan mau hpe tsun ai n re law. Hpaji ngu gaw, English hku gaw education ngu tsun. Amyu langai rawt jat na matu, amyu langai rawt hkawm na matu, bik bung, anhte marung n ra, shingma n ra. Masha langai rawt tsap na matu, shingma n ra grai ahkyak, marung n ra. Amyu langai rawt tsap na matu, dai marung n ra, shingma n ra gaw, hpa ta? Education. Education ngu jang degree hpe tsun ai n re ai. Education, Latin ga educatio, hpa ta, karawt shaw, sharawt la, shakung la, hpa n nga kaw na nga hkra, gyin shalat dat ai hpe hpaji ngu ai. Ndai hpaji hpe anhte lu, dai concept hpe anhte magra jang, nang, na a myi na prat kaw na, na hkum nang karawt shaw dat ai. Nye mying Galau Sau Bawng. 2021 ning na Galau Sau Bawng hpe 2022 ning kaw gare shaw dat ai. Hpa rai, nye hkum ngai gare shaw, shawng dat. Ai, ya anhte, gaw gaw raw yaw yaw, myit taw nga, grai rau taw nga, prat hkawm, n rau hkra, gare shaw. Hpa majaw, hpa ni ngai hpa baw di na, hpa hpra ni hpa baw di na, dai na ngai hpa baw taw na. Masha ni gaw, time management galaw nga, hour management, minit sakan bai gaw, hpa baw, hpa baw, hpa baw di na ngu hkyen taw nga gaw, anhte hpa ni hpa baw di na pyi dai ni n chye, rau taw nga. Manu mana rau taw nga. Gara hku ningbaw ningla sa tai nga. Yawng. N rau ai kaw na, rau ai kaw na, n rau ai. Ma. Tek kau, hkyen kau, myit kau. Chyum laika gaw, Karai Kasang gaw shawng ningpawt e sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan ai, shawng myit ai. Dai majaw, nang myit ai lam jaw ra ai. Nang myit ai lam jaw jang, nang hkyen ai mahkyen gaw jaw na, nang action gaw good result tu na. Dai majaw, nang hpa baw myit ai, ngu ai concept hpe, ndai leadership gaw, ndai RCSS gaw nang hpe jaw dan na. Wrong thinking rai jang, nang wrong concept tu na, nang wrong plan gaw hkawm mat wa. Ningbaw ningla tai wa na ni, dai ni anhte hpaji tam ai ngu gaw, ya nkau mi hpaji tam ai nga na nta kaw na pyi n mu ga mat sai. Shi tam ai hpaji janmau gaw grai kahtam mat sai da. Am hpa am galaw n mai, jai sha n mai. Shi chye, shi pra shi chye, shi hpe pyi n hkan mu mat sai. O, na ga dat ai, o, dai shi amyu ni dai kaw nga a ta? Anhte gaw dai de n hkawm ai. Dai ni anhte KBC a ga baw ya, anhte KBC hpung shawa hpung, laklai langai mi gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga, ngu hpe, 4 ning ting, ndai ga baw sha, dai hpe gara hku hkyen, anhte hpaji tam ai, anhte shakut shaja lam mahkra, amyu mungdan gaw gap ai. Dai majaw dai ni anhte RCSS jawng hpaw ai ngu gaw, anhte mungdan sa gaw gap na matu, nanhte hpe ningbaw ningla shala dat ai, shangai shapraw dat ai. Kadai sa woi gaw gap na, lamu de na, buk gala nga na, kadai nsa woi gaw gap ai. Anhte nan shangai shapraw nna, anhte nan, anhte a lata hte, anhte a mungdan hpe gaw gap na, ngu ai masa re. Dai majaw, dai ni, anhte School of Leadership ngu gaw, amyu tai na matu, nanhte hpe training jaw re. Amyu ngu jang, Masha ni anhte hpe kadai n chye. Naw Chyum Ai Nsang Awng La hpe chye na, Kachin re hka. Naw Chyum Ai refugee ni grai law na, Kachin refugee nga America de du na chye. Dai ni gaw dai madang hku sha gaw n di saga. Dai ni anhte hpe amyu myu tsun jang, anhte mungdan lu ra. Karai Kasang gaw anhte hpe mahkra hkum tsup shangun da sai re. Anhte gaw htunghking nga, anhte gaw aga nga, anhte gaw music nga, anhte gaw lamu ga lu, anhte moi kadai lamu ga gaw kadai up hkang ai ni. Dai ni anhte hpang jaw tat sum kau ai. Dai ni anhte hpang jaw n lu mat ai, ngu ai. Eden sun kaw na Adam yan Ewa Karai Kasang ga madat ai majaw, Eden sun kaw na pru ra mat ai, ngu de yawng mat ai hku rai. Rai timung, dai ni anhte Eden sun kaw bai du ra ai. Gade a majaw, Hkristu hte Eden sun kaw bai du ra ai. Dai ni anhte RCEP jawng hpaw ai, leadership jawng hpaw ai, Karai Kasang anhte hpe amyu shabyin da sai hpe re, anhte gaw Karai Kasang a amyu re, anhte gaw hkawhkam hku nga pra amyu re, mungdan lu ai amyu re, masha ni hpe pyi karum shingtau lu ai amyu ni re, ngu ai hte, bai du na matu, dai ni makam masham nawku hpung gaw Hkristu a mying ningsang hte anhte hpe bai shaga mahkawng la ai. Dai ni anhte amyu ngu hte, mungdan ngu hte, gawgap na matu, nanhte hpe shaga mahkawng rai na, jawng ni hpaw amyu myu rai na, ndai magam bungli hta e anhte jawm shakut shaja nga lam re. Tsawra ai ningbaw ningla ni e, dai ni anhte hpaji idea ngu gaw, myi tsun ai, hti la ai think ngu ai hta grau ahkyak ai gaw hpa baw ta nga jang, anhte makam re. Makam masham ngu jang, hpa baw hpe tsun ai, Yesu hpe kam ai, Yesu hpe ahkyak da ai, Yesu hte rau re ai asak hkrung lam hpe tsun ai re. Dai ni anhte philosopher kaba ni amyu myu tsun ai. Hpaji ngu gaw hpa baw ta? Wisdom ngu gaw hpa baw ta? Knowing God is wisdom. Karai Kasang hpe atsawm chye ai lam gaw, na a myit hkawn jasat ai, nang hkawn wa na, hkrang wa na, dai gaw Karai Kasang hpe atsawm hkaw chyap ai lam, English hku gaw intimacy ngu ai. Karai Kasang hte nang sumsaw byin ai zawn, du jan du wa zawn, grai hkaw chyap ai, Karai Kasang hpe kam ai lam nang ngang kang jang, nang hkawn mat wa na. Shakawn Kungdawn sha wa hpa baw tsun ai, na a mungga hpe ngai myit nga majaw, salang ni hta ngai grau myit su ai. Dai hku tsun ai. Na a mungga hpe ngai myit nga sumru nga majaw, ngai hpe sharin ya sara ni hta ngai grau chye ai. E, tsawra ningbaw ningla ni e, anhte Karai Kasang hte hkaw chyap ai, Karai Kasang hte rau rai nga jang, anhte a myit hkawn jasat, dai gaw law law pru wa na ai. Yesu gaw shi sape ni hpe, "Nanhte ngai hpe chye myit ni?" sa na. Shaloi shi sape nkau mi, zing hpa n tsun. Shaloi Petru gaw rawt na tsun ai, "Yesu e, nang gaw Karai Kasang a kasha rai nga le, Karai Kasang rai nga le, shinggyim hkumhkrang dagraw wa rai nga le, anhte hpe hkye la na wa rai nga le," Petru htai. Shaloi Yesu Petru hpe hpa baw tsun, "Petru, ya nang tsun ai ga hpe nang chye na i?" Wa shi bai mau sa, ya ngai hpa baw tsun shut wa sa ta? Ya nang ngai hpe jaw ai hku chye mu ai gaw, na a machye machyang kaw na n re. Nye a wenyi gaw na a wenyi hpe jahkawn dat ai majaw, nang ngai hpe garai re hka, ngu na mu ai. E, tsun mayu gaw hpa baw ta? Karai Kasang hte hkaw chyap ai lam gaw, nang hpe hkawn hkrang shangun na. Dai ni anhte gaw, hpa baw, IT prat ngu tsun. IT ngu hpa baw, information technology, information. Anhte chyum mungga hku tsun ga nga jang, chyoi pra wenyi prat ngu ai. Chyoi pra wenyi gaw hpa baw, chyoi pra wenyi gaw akawng palawng hpe tsun ai n re. Dai lama ma, myi hte mu lu ai akawng zawn zawn, ya Chyum laika gaw, wan zawn, hka zawn, hkrudu zawn, zawn zawn zawn, amyu myu tsun. Chyoi pra wenyi ngu gaw, information spirit re. Nang hpe gara ten gaw hpa baw gan galaw na, gara hku gan lu myit shingran na, gara hku shingran mu na, nang hpe jahkawn ya information spirit, machye machyang shabyin ai chyoi pra wenyi re. Dai majaw anhte hkalup hpung gaw masum rai tim langai, Karai Kasang, Karai Kasang tawm kang, shaloi nang hti dat ai, nang hkawn wa na, dai hkawn ai lam gaw, na hkum nang hpe gaw gap ai, na amyu hpe, na mungdan hpe gaw gap ai lam de shapyin ai. Taw, Karai Kasang hpe n chye ni mung, hpaji grai chye nga ma le, grai kung nga ma le, chye na ma ai shanhte. Shanhte chye ai gaw mungkan hpe jahten kau na chye de rai. Mungkan hpe n tsang hkra shapyin kau na de, chye machye machyang she rai. Dai ni anhte chye ai gaw, Karai Kasang Eden sun kaw shapyin da ai zawn, grai tsawm htap ai mungdan, grai tsawm ai amyu, tai la tai hkra, anhte gaw gap ai magam bungli a matu, anhte hpaji tam ai, hpaji chye ai lam re. Dai gaw, Karai Kasang hta npawt hkring dum manat nna, anhte a myi tsun ai concept, hkalup hpung a concept, KBC a concept, hpaji a concept, ningbaw ningla a concept, dai ni hpe magra nna, dai ni anhte mungkan de chyam sa mat wa shaloi, anhte gaw Karai Kasang hpan da mauhpa re amyu ni re hka, ngu na anhte hpe yu nna, kaga jasawng maigan masha ni Karai Kasang hpe ali pyu nna, Karai Kasang hpe hkungga na, Karai Kasang sakse tai na, ngu lam re. Dai majaw, anhte grai madat mara hte, ndai RCEP kaw na jaw ai concept hpe hkam la ga, sharin la ga. Ndai, ya, ndai RCEP jawng, ya mi anhte pawn wa tsun ai, Myitkyina ginwang ni grai shakut ra nga, ya anhte pawn ningnan mung Myitkyina ginwang ra nga, ya Myitkyina ginwang ramma pawn wa mung, bawng rai na ya, jawng wa gaw tsun nga, light truck mung ra ai, nga. Ya hkring, anhte KBC ramma pawn wa hte Myitkyina ginwang ramma komiti ni myit ai na, light truck langai mi shakut ya na, nga myit nga ma ai, ngu i. Rai na ya sara Latau Zau Lan mung, mying manu mana ngai wa, htai htau law de gaw shi rai sai. Composer, i, constructor, ya gaw, ka manu mana mying ting ai hpyi n chye shi mying se, asu, singer, i, producer, a grai law law ngai hpyi n chye. Ya gaw, gaw gap ai, gaw gap magam bungli grai kaba, kaba galaw taw sai. Karum shingtau ai magam bungli ni mung grai galaw nga. Ya ndai RCEP hte seng na wa shi gaw, u hte ga, te hte ga, grai hkam sha. Dai majaw, ya hpawt ni hpawt hpra ni gaw, sara sarama ni myit n htum ga ngu le i, sara Latau Zau Lan mawdaw langai mi, sara sarama ni jawn na matu shi myit nga ai, ngu ga, hpawt ni hpawt hpra ni shi ahkang hte hpaw na. Rai na i, ya ndai ramma komiti ni mung, galoi mung, pru pru shang shang, jawng ma ni hpa baw ra ai, shat si mai n mu kun nga, oh, dai ni gaw shan mari sha mu, hpawt ni gaw yaw, stick jaw sha mu, ngu na, ramma komiti ni shakut ya, na ya wora pa dung nga ni mung yawng, anhte RCEP a magam bungli hta jawm pawn ba ga, jawm sharawt ga, ndai gaw myi tsun ai, hpaji hpe sharawt, amyu sha lawt, anhte amyu ni lawt ai magam bungli hta anhte arang bang ai re. Dai majaw, ndai magam bungli gaw nang hkrai ram n mai, nang hkrai grai shakut n mai, yawng jawm shakut, KBC ting jawm shakut, ramma ni ginwang shagu ni jawm shakut, ramma hpawn ki komiti ni yawng shakut jang, anhte hkrap ndai jawng gaw grai nan masan sa rai nna, grai manu dan ai, asung shang ai jawng tai wa na re. Ngai gaw nye prat hpe naw mai kayin yang gaw, ngai RCEP shawng jawng lung na, na she dak su kaga ga lung na hku grai myit ai, rai timung, n mai byin mat sai majaw, nanhte lung nga, lu lung ai ahkaw ahkang lu ni hpe grai n-gun lu ai, grai shakut ga, ngu i, hpawt hpra ni nanhte ningbaw ningla tai jang ai, sa shakram la jang, atsawm sha hkap tau shakram la ya marit, ngu na i, nanhte yawng hpe n-gun jaw ai, hpaji hta grai arang bang shakut ga, rai na, hpawn ningnan dai, Ka ndai hpe atsawm, ndai hpe covid, ya gaw covid mi rai rai, ya covid gaw loi mi hkoi mat sai. Hpa mi rai n rai, ndai hpe grau n-gun shadat rai na, ngang kang hkrai, jang gaw kap kap rai na, ndai gaw RCEF kaw lung ai ni grai ram ai lu, ya myit sara Dau Ze gaw outstanding student, outstanding student nga hpa baw ngu, hpan lahkawng nga shinggan kaw tsap na, re nga shi tsun yang, dai shi shinggan kaw, laika nu jang shinggan kaw tsap hkun hkun re, hkura nga dai majaw shi gaw outstanding student. Dai pyi ya shi grai lu daw jau sai. Ya nang anhte RCEF kaw na ngut ai ni, NGO hkan ga hkan i, manu mana shi shara hte shi grai chye woi awn mat ai, hkawn mat wa, bungli ni mahkra, grai n-gun lu ai, nanhte mung hti ninghpra ninghkan gaw, ndai ngu na yu ai hte gaw, RCEF best four nga jang gaw, kai, gara bungli sa shawk timung, RCEF ngut sai nga sai kaw na gaw, hkap la chyalu, ya nanhte tsun mat wa, galaw mat wa shaloi, nanhte mauhpa atsam mi pru rai nna, mungkan ting kaw nanhte chyam bra woi awn lu ai, anhte amyu hpe woi gaw kap ai ni, nanhte tai na re, ngu na, ndai hte, rai na sai i, sara lasi hkum chyan nawng grai galu hkra tsun u nga ra nga, lusha n du wa hkrawm jaw, sai i, rai sa, nang ma, anhte yawng hpe Karai Kasang grau na jai lang shaman ya u ga, ndai hte tsun ai hpung de chyeju kaba sai.